Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта білім беретін мектебінде 12 мамыр күні заманауи педагогикалық технологияларды қолдану бойынша үздік жобалар тақырыбында қалалық тәжірибелік семинар өтіледі. Семинар бағдарламасы: 1. Білімстар зияткерлік сайысының финалдық ойыны. Жауапты мамандар: Бағдаулет Райбеков, Сымбат Шалспаева және Ұлсая Байымбетова. 2. Білім ринг мұғалімдер арасындағы зияткерлік сайысы. Жауапты мамандар: Гүлдариға Алтаева және Гүлмира Нығмет. 3. Гидропоника және аэропоника ғылыми жобасының презентациясы. Жауапты мамандар: Оразбек Смайыл және Сымбат Шалспаева. 4. Бизнес бал арасы ойыны, кәсіпкерлікке бағыттайтын жаңа ойынның презентациясы. Жауапты маман: Нұрсұлтан Нұржанов. Семинар мақсаты: Бірыңғай ақпараттық білім кеңістігінде заманауи педагогикалық тәжірибені ұсыну. Келіңіздер, семинарымыздың құрметті көрермені болыңыздар.